Ubi rambatnya ya. Ya ubi mentah. Naik video na aja. Hah? Naik video na. Ada terasi juga nih ya. Wah, ini mungkin enak terasi nih ya. Tuh. Ini yang unik nih alatnya nih ya. Jadi artinya bobok itu dihancurin ya. Ini alatnya bikin sendiri nih ya? Ada jual? Sama orang. Oh, bikin sama orang ya? Keren nih. Sama gak budanya? Mangga muda nih ya. Ini yang bikin merangsang nih. Bikin ngiler nih ya. Waduh, mantap. Bengkoang ya. Ini berarti langsung bikin 3 nih ya? Ya, 4 langsung. 4 ya? Hmm. Siap. Ada berapa jenis buah totalnya? Kalau komplitnya lewatnya 10. Lebih dari 10 ya? Ini yang unik nih ya. Unik buat- paling langka. Buat apa? Buat lobby-lobby. Lobby-lobby, keren. Pokoknya ada. Puluhan gitu maksudnya. Ini pisang batu nih ya. Iya. Ini belum lagi nih ya. Puncak bobok. Ih, mantap. Beneran. Ini cewek-cewek suka ginian ya? Cowok cewek Sama, suka juga. sama. Anak-anak ada, Anak-anak juga ada ya. campur lah. Mantap, penuh. Dan jadi belanja. Guys, rujak bebek khas Bogor. Tuh. Nah, 10.000 porsinya tumpe-tumpe. Langsung aja cobain. Total buah lebih dari 10 guys. Nah, penasaran pengen coba? Langsung aja kita cobain. Oh, bentuknya udah hancur banget karena dibobok-bobok sampai hancur. Cobain, bismillahirrahmanirrahim. Segar banget guys. Jadi aroma terasinya itu mantap banget. Jadi kayak ada aroma udang-udangnya gitu ya guys, ada terasinya ya.
Nah, itu yang bikin enak. Istimewa banget. Seger, pedas, asam, manis. Jadi satu.